парламент хабаржыларының хрустальный парыстып Мари Пюль 11-ші хаке ештірілді. Аның үнпегіні Хакас Республиканың өркі шөбінің тоғызын шонға алғымшарыдарға базы тұзынды шетірергі. Үдек депутатарының табықшыларының хайдық тоғыз апаршытқынларын көздері. Пошылды Хакас Республиканың конституциясы алылғанан шебіргішіл толды. Аны хостыра хабаржыларға пасшан, шоқтажан базы көзшан еме оға көп болған. Марғды арылызар көңілерін 14 кізі ескерген. Шенгісшілер 4 аймық номинацияда адылды. Шоннымысшылары Азық Шоқтызы, Иңні Өні олаң әйтілінен базы парламент партнеры. Чарғыжылар газетады, радио телевидениеді сығарылған материалырны, базы сомнырны үзіргенер. Палылған тоқыстар үкі қазды тілінен қолғанар. Әдей парламент партнеры тіп номинацияда Шенгісші болыпсты қазна телерадиокомпаниясының ХКС телевидениясының өн редакторы Наталья Табакова. Ол иледі тұс өркішіптің тоғызын чарт парер. Ең өн бұл депутатар алған закон проекттерін хейстірбен ошты шетіріп берергі. Олың әтілінің аны көрік жілерге шоқты берергі. Бүді сағынғанды өркішіплі бістің тоғызы бістіп алы бенші көрік жілер бісті істіп шоқтып жілер. Ит болғымы мен ол тоғызымны шақсы шетіргімі. Бістің сюжеттер соның арсы олар алылған законар хостыры хайдарды айлынчылар андық болса уға өріністі ол прай алған еділ шеткан тоғысты шақсы базы тұзында шетіп берген болса біз. Марғының ең өнсейін хрустальный парысты РЕН-ТВ Саяны телекомпанияның хабаржызы Петр Пермяков қолға керген. Гран-при шеңсе өркішептің тестегі шелінді берілген. Өдеу хабаржыларыны алынжы сайықтарынан таңықтанар аймақ партиялар.